Abatuuze bano bagobebwa ku byalo byabwe mu mwezi gw'omusanvu mu mwaka guno n'ekigendererwa eky'okugaziyiza kampuni y'Abagwiila eya Kyangwa Refugees Resettlement Camp etudde kati kuyiika 350 mu nnyanga kati Abagwiila bano beeyongedde n'obungi. Abatuuze bagamba nti bagobebwa nga tebaweereddwa na kiwandiiko kyonna ate nga tebagambiddwa na wakudda. Twabakazi kuraba katwiha mu bibira byitu turukuja higwariro rwanyawawa kuriya n'ebibira turukubonabona n'amarwariro titi n'amarwariro go kujanjabishamo abana kandi mishiji turi kubi ati ngena ari kuronda karungo tumukorereze ndio nani wanisi ndio ikipapuro ndavuni n'ivyetu kantiya ni hama bushesha Ushira ko kugwa nyenye tweke kipapuro kimwe kitabu ekulabulangiti mu kontera ye Jacqueline Katusiimo omukubagobebwa agamba nti mu kavuyo k'okubagoba ku mataka gaabwe yabulwako n'omwami we Jackson Kalisa eyamulekera abaana 5 nga katayina na kyakubaliisa. Naino omushaija wanje yamburaho muri buno muri kuno kutubinga tinamanye yabaga kubaje ngo batubinga nkakwata umuhanda nagenda nyenka namenya ntarija nawe yakwata umuhanda yagenda wenka. Ye omubaka w'ekitundu kino Dani Muhaire avumiridde nnyo ekikolwa kino ekya ofisi ya RDC kye yakola nga tesoose na kubuulira ku batuuze. Nyowe intervention eyinja kukoraho niko kuhandikira government ekizibu nti government parliament bwire buno eri mu recess baitu nja kulengaho okukikira office ya prime minister kwongera kumugambira nti yego nyarwaniraga abantu haitaka oli bahambireho baitu hati omuntu obwomwihaho omuhyo omuhakati niko hakiri babahaho kutandikira otherwise enembeera tosa kwikiriza ngo eri mu Uganda. Ye RDC Richard Tabaro annyonnyodde bw'ati ku nsonga zino. Hata ezo sente zabo zubateire muzikagaruka zikafa ni wabagize ngo bagumeho tabararga w'ubucuru kana hati tokafire babayiho abo kubaba n'abanyayuganda tukubasa gira tukare bukinda twagibe hamwe twabasharraho kati mwene mukabagane kandi twakabaganisa tuti umuntu agira yatandikira kunka gaherjo bashenya batera barete mpunji batera Edith Nabagereka n'ensi ngoma David A. Steve Select eyenjawulo.